Kanyka mangi pathawa kadu trenis kanji nyingarrnadja DVD ngarra tjaptani miganyiyu idaka mangi pathawa kanyiyu ida tjen abatjnu. Ida nimiriyaka nadji pana quiz thamanu kadu manyi manpinu nganaka kadu da tjen abatjnu da ngarra itjit kanyiya i kadu thurruni yatjitjnu nadji ngarra kanyi panjin kawkathu pumpannya. Kadu tjipmam teret kanyi ngarra communities ka kadu mada wiyede dangkaru ngarra nadji picture-yu ngarra kadu kanan nyiparthawarraya. Nadji yarra kanyipi mamatjtuka da nimiriyaka mangini kanyi mada yartenukun. Nadji dangkaru warranga before dangkaruyu. Preview this DVD before showing. Nyinyi ngata dawulk tanam nampa tawata tanam mi da mangini ngara takeaway shop, a supermarket, general store, da child care center mo da Meals on Wheels program. Da kada ngini kamuri nyitjitwa. Da ngara na wata mi jeb-jeb ngana kami manangka wiyanukun kira. Mi jeb-jeb ngata manangka patach piri ka mo mi chipmam kama mo mi mundrak kama ngini ka matar ngalan kun nat. Kanyi kamuri nukunu ka food poisoning matar kun nat ngara naji kunjik. I mi wanatawi nyikat jara mi tulamaj. Da nimiriyaka naji kunjik nukun idingur tani tani webe bebe mo mi lulul kama o da nimiriyaka ku tarawat. Mi jeb-jeb kam da nimiriyaka mi mej pir pata kira mo kangunu kama wiye da nimiriyaka mi tatap kama ya ini ka matar nat. Nyinyi ngata neni nanaduru ka ngara nandap jirim imi jena nganji jirim ka karu ka manka ngara nukunura matar nat mi food poisoning danguni. Ngara naji video kanyi ka pingeren ningi meka mangi bana ngara food poisoning da ngara mangi pumadap ningi me i ngara ku government mi jeb-jeb da lo nukunu ya. Naji food laws ka da explain mampanu ngara food safety standard. Naji book panakuran kawuk da ngara health department. Nyinyi ka naji information bande nat ngara naji local environment health officer kama ya. Mo kadu environmental health worker kama ya. Tangua food poisoning ya. Da ngamere ka karu ka pumpan matar matar ngala. Mangini pana mi turan mur o koragama. Kaduk ka dani mideka nanji kunjik kiɗingur mat i dani mideka tunuji tani webe ngo tunugamaji ngara toilet dapi metawngu tja maringka watjira. Kaduk ka dani mideka nanji manyingkawulkama ngo matarrkama nat. Dani mideka dadetamantay kaduy kumat da ngara kubangkaduwara panaya tarangkaya i nanji ngitkiɗe kadudulkira. Dani mideka kaduk ka kutupup. Ngininuwa nanji pidi yawkanyi da itjityu. Nyinyi i family nyinyi ka nanji kama numat dewaratangime food poisoning da ngara kurranparraya i da kama tje napatj da wiyakama nanga natja. Nyinyi ngata tjirnangan matjim nanji pidi yawkanyi mangipataka ngini ka nyinyi ka nanji pidi yawkanyi ngata nyinyi tjirapatj nanji ka nyinyi ka make sure thamanu menangalkun matarr mat ngi panarra nyinyi thamna mut o tjinanganjikama. Daka da fowa different ways ya ngara mi tawunyikat food poisoning. Nanji kakanyiwa chemical nanji liquids panaya ngara kadutangunu pampataya ngara ku box nukun pumpan puntuk panamia. Mu nanji sprays panakama ngara kadu nganaka matarr netap ngara mi dupak ya. Natural poison ka banganudut pumpan ngara mimulon i ngara ko. Mangini panamani banganut ngara mi green potatoes i ngara ko ngulmil pana panam ngara kalpa mi cheeky mushrooms mo mi ngara yetpala kama. Manangka tulaj nukun. Kanyuwa nanji tubanganurutan ngara miyu mo mika manangka mi tajpir. Nyuma ngini pemar kama ku insect kama ku ibimpup mo nanji glass kama o plastic. Germs kanyika ku purpur. Ku purpur damata neki ka manangka ngarapu bangkado kamal neki reyo. Ngi nanji ka kanyuwa ngara matarannya mutmut oranyo. Nanji ka nanji perken kuwa ku germs yu. Kanyingaw bacteria i viruses. Ku wanangkal ka muri news pamam kanam ka medical words. Nanji bacteria i virus. Kadu ngara jingeren nukun wara ku germs yu. Kadu pana ngara matar pana matar ka ku germs tangunu ka kadu ngalantar kadu kuno kadu mamai i kadu pana ngara pumpan matar warara. Bacteria ka nanji ku wakal ku kuningingki be pidawara. I ku panapup da panangangkare. Ngara nanji ngen nyinyi i inside ngara ngini pun nyinyi. Ngara mi ngara nanji e pana ngara putek kama pepe. Bacteria ka nanji wakal be pidawara. Neki ka manangka ngarapu bangkado kamal neki reyo. Nanji dangkadu nanji bacteria ka ngini ka turuno use tama nanji microscope. Kanyiwa nanji machine yu nanji mangini nanji glasses ngara ka nanji lurit ngala ya. I nanji ngara purpur ka dangkadu ka nanji ngala wara. Nanji mangini magnifying glass ya. Ngini ka nanji mangini dangkadu ka nanji ngala wara. Nanji microscope ka nanji mangini nanji teret ngana glass nanji purpur nanji dangkadu nuyu. I nyinyi ka manangka ngara dangkadu kamal nyinyi reyo. Mangini kanyi example nga dangkadu kanyi ku lamuny. Ngara kamal neki bangkadu ka ku kuningingki. Nanji ngara magnifying glass ora dangkadu ka ngini ka ku mangini ngala kamakira. Ngara pupupak wara ngara nanji microscope pepe ka neki ka bangkadu ka nanji pelpik nukuno i nanji demo nukuno mangini kanyi ya. Be nanji nat ngata pemar nyinyi ngara pelpik nyinyi kato i dupak. Pepe ngarra nanji microscope ka nyinyi ka dangkaduka nanji manyini tayo wara kamakirra. Kanyi wa nanji microscope glasses warra dangkadu wara nanji ngala wara kamakirrayu. Impa dangkadu wara nanji size nukunu ngarra pemar kadu nukun. I karrim kanyiyo ngarra ngurruka nanji size nanji mangini ku bacteria wakal karrim kanyi. Bacteria ka nanji kudurutut kuru pitpit damata dangara dendur wanaya. Bacteria ka kudurutut kuru pitpit damata ngara da dendur i dangara tak tak mampanaya. Nanji bacteria nimi ka kudurutut ka nanji teret damata wara ini kudurutut kuru. Bere dangara after 3 hours pana chiyakat ka nanji bacteria nimi ini ka kudurutut kuru ka nanji mangini teret kanyi wara. Bere after 5 hours kama ka kudurutut ka nanji mangini kanyi wara kama kuru teret kanyi. Minambatawata mi wara tulajna. Nanji ka nanji teret ku germs yu. Mangini kampamut kun mi food poisoning. Nimi ka muri nukunu ka salmonella. Salmonella ka dadut ka ngara ku pana naka ku mejpir pata chinachi chicken o ku chicken pana kama mejpir pata chinachi da. I nanji bukmantar kira inside. Nyinyi ka mangi nada food poisoning mange tariwak turu 5 simple rules ya. Kanyo mange yo. Mange taranga da kitchen taranga mi natap mange ichpandachpir. I mi chinachi mange ichpandachpir. And the proper storage of food. I dupak mi dangara pirida. Let's take a closer Mbabu bangaru wara manda na nyingara rules kanyi. Clean hands. Ku James ka kanimarap ngara minyinyi. Mange ngara nyinyi dagato kuruwal. Mange nene mapul jira. I nanji fingernail pana patachpir. Ngini ware ku James yu. Me kanila nuku ngara minyinyi yu. Ini ka kubat ka nanji soap te ikura. Ngara nene mapul ora mange nyinyi ka. Nyinyi kada bemetangu kuwa dendur. I chup yo i tilino matum patachpir nanji paper towel de. Nyinyi kada bemetangu nene mapul turu. Before natap miyo i ngara tolit tangu pana tanadia. Uda ngame ngatara mange pana nedap tani ku James ya. Ngara mi wara wulk tama jira ka bemetang nene mapul jira mange. Kada tunulur ngata i trule tuka nene mapul de mange yo. And the importance of that is because Kadu kama ku Jem ngara kama tongkat ngara tanam nili pana ya. you're touching, and it's very important that you do come back and wash your hands. Kitchen taranga. Dani mire ka bacteria ka kubarut ka ngara kitchen bench. E ngara mi cinangan ji tanam. Ta kada ichita de. Nanti clean tamano. Nanti deret kanyi. Cilakur i ngara kura dupak. Nanti mi ciraput dengan kami jeb-jeb. Napul jira nanti deret pana ngara kura cup kura dendur mata. Me pepe dupak ngara kura dendur nanti cup no ciraput no. I nanti duak pak ngara nanti tina. I tani pat panda kira ketum kira. I nyinyi ngata use tama nanti cloth kama tea towels kama nanti panano ya. Cilatum nanti dishes ya. Ngini ka nanti tarangkara mata i nanti tum tum tajbir. Use tama no. I dani mine mata napul no cilatum no. I napul wara. Bere ngara napul da kitchen kangkalka inika nangji wara sanitize tama. Sanitizing mambaka nangji bana naka napuljira nangji special liquid ku bana ngara ku germ panmat waranya. Sanitizing mambirim nangji chemical ka nangji different wangini ngara napuljiraya. Ngara napul warajira ka i mi jiraputjira i nangji chipmamka i garwara sanitizing tamam jirimka inika ku germs ka mananga ngara kudul wara ngara da kangkal ngini. Nangji dishes ka da bengatta de tudukul i kira ngara nangji mixa pana wara ngara kuwadendori nangji sanitizer ya. Nini kara nimire ka sanitize tama nangji dishes ka ngara dishwasher ngara kuwadendur dama tudupak. Ku animal purpur pana ku mangini ku mole ku rats ya i ku cockroach ya. Ini wara problem ngala panjin wan ngara kitchen yu. I ngini wara ku yu spread kama ku germs yu. Ku mole, ku cockroach, ku rats i ku mice ya. Mi poison mamdara ngara mi jeb jeb ka nangji chigat peni mere i mingukin peni mere. I ku pana ngara panam ka udeng ni meda ngara da pana ya ku germs wan ku ngara me pancin ka ni me panam. Kau puman kat mit ka nanji pana using tama jana nanji fly screen kama u nawata kama nanji gaps pana ngara wall kama ngara da dua ma pepe katu. Nga mede nuban nyeder nanji pana ngara kana nampir numpan nanji dishes nanji chip mam yang ngara bench pana dim kawuk ya. Mi nyinyi ngara kaduak pak mi jeb jeb ngara carpet kama ngara fridge kama. Ne da chipinyi wala ka ku cockroach ku rat ka bungam kaur katu wala ni me mi nuk piam kawina ni me panam. All the food is kept in safe place. I ku pane panni wina tu ku ngara kitchen ya ku James kama ngini kan nipat tukun wala. Cockroaches come at night, they look for food, food scraps. Pe ku James ngini ka kadu wala ka matar wala netap. They bring bad disease to the people. Ku animal ngame bana ku mangini ku wewe i ku pacigat ya. Ngini ka bete de nanji panjin kan ni me wanam nanji bacteria i ku me na kun kanengi me ngara kitchen yu. Mi mangi pantaj pir ara nadap mudurum mi jeb jeb i ku mani. Ngara mi nat wala mi jeb jeb ka kadwanan no ngara ka kananggal lugama mi pulat no ya. Nini ka use tama ka mangi gloves kama unanji tongs kama. Kanyuware mangi madap ku James ngana ka kuru ngara mangi nini i ngara mi wadara. Ni kadu matar menda pumban. Ngara ku mani wala natap ka tungupit mangi gloves nini. Kumani ka nanji ku James Terret kanjin uran. Ni ngini ware karu panpun ka matar uran matar ya. Ku James ka kuru armang nini kani madap. Be ini danganu ka kanila guru kar mi warangu. Because the germs on the money can get to the food from your hands. Mere natap ku mani yo i natap mi jeb jeb yo. Rawana ka ku James ngara ku mani pirim. Be kanila ngara mi ngara mangi nini dagatu ya. These germs can go under your hands. Be karu perken ku ngata ulk maminda birim ngara stu ka. Touch money and then touch food. Because Be karu nimi ka matap mi jeb jeb yo. Be karu nimi ka ku mani matap. two people are working in the store, one person can have Be mangi gloves du madi jara ngara mi nadap jira yo. food, I take them off, tungupit ngara ku mani natap yo. Nyinyi kara nimireka spread ta manadji bacteria wiyayu. Na nyinyi ngata chigulukyu. I nadji neyipul ngata chimuya mange nyinyireya. I nengkapulga ma face nyinyi mangere. Bere ngara natapara bi jeb-jeb ya. You should Nyinyi ka mere natap bi jeb-jeb yu. Touch food or make O nawatagama you've got mi yululul ngata nabacu inanji bebe tani bebe yu. Because that will Bere karpangu ngata mi pangu dimur ka ngini ka karpangu ka ku jem deon ku dimur. Muri nyitjit waganyi da metangu rudidi nanji clean clothes o nanji apron kama. Mi jeb jeb ka da metangu kayang kawop kira ngarana refrigerator yu. Ku ngen ngatin ka Apart from cooked mi ngat para mata kira ngara mi pana tangu china nganje ya. Ni mi pana manangka ngara chinachi ya mi mangini fruit mani ya. Fruit Mi fruit imi vegetable ka mi metangu napul jira pata pir ngara kurabana ya. Ibewo ya. Before tola jo iga machinachi mi ya. Mi ngara mangi pantat pir chinachi no. To make sure germs are killed, Nga make sure tamano ku germs ka ku pupup no pir. Daka mangi chite mi pata pir chinachi no. Mi chinari no ya. We need Ngao mi pirinu mangini kat ning me boro. Ngara ku cina nganjing me jirim ku mince, burgers, sausages. E mi wana ngara kurala lingin mun mau. Ku burgers i mince ka with no cinari nyi namata. Mene konde tu kira buktar ku ngen nyu. Ku chicken ka cinaci. So that when you Be ngara ku wara total ku chickennya. The juices coming out run clear Be and not naji juice pana ku ngoya. Tarangara mata naka. I mananga kira de kira buktar de tu naji kumulong mon kumabat kira. I dupak mi dangara pirida. Mi jeb jeb ngata chinari wono ka dani mi ini mata chinari wono. Make sure the food is steaming hot. Mi chinari ude ngata ka ini ka make sure tamano mi ka mi dendroa. Pirano ka ngara 60 degrees ngana ka ngalla tat piria dendro ngalla. Mi menukun turung kala cira mi seiman ngini mi jeb jeb yo menukun chinari wo cira. Do not keep heating up the same food again and again. This is to reduce the number of germs on food. Mi chinari ude ngata ka ini ka ku germs ka ku kurutu tura toro. Muring ka muring itchit wakanyi. Mi dendur ka mi dendur mata nayit no. I mi burbur ka ngara burbur da mata pingkawok no. Hot foods that you keep in Mi nayit no ngata ji mi wana ya mangini chinari wono ka ini ka ji bacteria ka purutut no wara. Bacteria ka dale kanam kanapop ka dangara dendur kuning ingki wana ida ngara tak tak mam ida ngara chip mam binyi le panam kangime. Muring ka muring itchit wakanyi. To keep hot Mi dendur ka mi dendur mata nayit no. I mi burbur ka ngara burbur da mata pingkawok no. 60 degrees Celsius. Mi dendur ka kira ka ngara 60 degrees Celsius o mi dendur ngala ma kira. Nganji ka ngini mata mi ipan ni dendur pirano ngara nanji metal takeaway trays nganaka. Mi ka ngini wara pan rumbiri mi dendur muri nukunuk ka nanji bain marie mo ngara stove kama. Nga marere kato ngara mi dupak ngara nanji bain marie ka marere kato ka nanji cinario waranga kumpara yo. Cold food should be kept at Mi 5 burbur ka or less. Kira ka ngara 5 degrees tam Celsius o ngara burbur ngala ma kira ngara fridge. Nyinyi ngata mara nat no mi jeb jeb nait no da nakul no warare ya. Warm food in Dupak no mi before putting jeb jeb pana ngara dendur ka ngara nanji container wakal. Be dukpak nongara fridge wara. Mika ngini wareo manyimanbini mi jebjeb burrbur piranu pitpitja. Iku James ngana kama ngini mangkamit nuku rutut nukun. Ngara nyinyi wara dupak mi wana ngana ka pegupgup ni wira mi tetamamya. Dupak no tawat ngara fridge kama ma pitpit no pegupgup no ka dupak no ngara microwave oven kama. Manangka dupak ko ngara bench yu. Mi jeb-jeb idalu. Nyinyi ngata wulk tanamda ngara mana ngana ka ngara pemambata panam o ngara mi paramut-mut kama mi jeb-jeb. Daka dalu wa pirim da nyinyi ngana ka chen abaj no. Nanji lu ka tumam ka karu ka mi ngara wana ka sel bemban mi jeb-jeb. Ini ka nakul dewar ku government nomara no. Ku government ka nakul nanji information panaramut no. Kodo pudunan jecit no ngana ka ngara nomawata no ya i mi jeb-jeb sel ni amano nani. Nyinyi ka nakul tan tarpu no nanji kanyinu ngara kadu health department. Kadu ngara mi jeb-jeb ngana ka wulk nanam. Chen no mabaj no. Da ngara mangi ujpan no kun ngara mi natap no ya imi ngara cinaci no. Kanyi mam ka nyinyi i ngara kadu wulk nanam kang me ka. Len ni ama ningi me mangi pana ngana ka no mangkamit ningi me mi food poisoning. Nyinyi ka make sure tamano. Nanji mangi ujpan tajpir ngana ka ngara wulk panano ya. A kitchen i nanji ngara tools pangu ya. Nanji bemetangu taranga kingkawok. Kitchen ka dapu mawata-wata no. Mangi wana ngara lu katumam ya. Nyinyi ka nakul nana no ko bas nyinyi nyinyi ngata ting tam jadi mi jeb-jeb ka mi chipam ka maya. Mangi ni kanyi nga. Nyinyi ngata tayar no ko bas nyinyi ya. Nyinyi ngata danganut da wei ka mangara nanji boxes na kara mi jeb-jeb ko mais tangunu ya mambata ya. Ngao ko kama mul kingkauk ngara mi jeb-jeb o nanji piamar kama kingkauk nyinyi ka nana da matangar ko bas yo. Nyinyi ka nakul nana no ngara ko bas nyinyi ngata yo matar netap yo. O nanji nabat kama ji lirwi ngara mange. Nyinyi ngata nabat lirwi ngara mange ka. Nyinyi ka nanji memetango mangi gloves yo. Dodi tani. Mo ura ngata ka mera mata natap mi yo. Ko James ngine panam ngara nanji lirwi yo nanji kat kama nabaci. Don't go touching the food. Nanji mangi gloves mtarudi ji mi ngata nawata ji yo. And if you're going to be making food, then wear gloves or something if you're preparing a meal. Manang katuduwe no kon ngara kitchen yo. Manangka cimur tukun mi yo ngara kitchen yo ngara wulk tanam pana ya. Nema polo ichilinu matum no mange tapi metangu tama jira. Kanyore mangi pata yo madap no food poisoning yo. O manager ka purunan cecit no kadu pana ngar wulk nanam ya. Mingara no madap no mi jeb-jeb mangi pata pir. Ngara kadu staff pana ya matar ngata ya. Ini ka manangka kumatap me mi yo. Mi jeb-jeb det pana ngara sap panam ka benengunda mi pata wa tani murku yo. Ciraput no mi jeb-jeb mi pana ngara wiye ya. Mi pana kama kadu customer udan kal ya. Da kitchen ka da bemetangu taranga kani da ngara lo ka tumam yo. Nanji clean shop i nanji tools ka. Dhaka ngini wara easy pu bamkarumpan kumadha food poisoning yu. Tunu kunu nanji panang anaka nanji tools kama nanji equipment kama nanji panang ara dimbal kama nanji dimbur kama u nanji dindawital kama. Nanji bemetang nanji teret yu tarangga i nanji mangini cilawilbil no tani nganaka. Mingara jeb tukunya business ini ya. Nanji nap kurung kauk nanji shelves nanji panang anaka da space ya. Nanji ka kurung kauk kamangini dendor i burbur kun kora ya. Nanji cleaning nukunya. Nanji wash basin ga kira ngara kitchen namata. Nanji ngini ka use kama gira ka nanji washing nukun mata mangini ni mapul jira bemeta. Nanji rubbish bin ga nanji kira no ngara kitchen namata i nanji empty kama bemeta ngutama jira. Nyinyi ngata use tama nanji stove ka ngini ka nyinyi ka nanji fan natno i mangini ngara mangkat mitibira nanji grease nganaka nanji wana ngara wall memletet urannya. Mangi pata mi jeb jeb mi fried food turan murkyo. Ngara mi jeb jeb nyinyi wara kudum patuk pangatu ngara nanji barge kama unanji ngara truck kama. Ngini ka kira ka ngara nanji right temperature mata. Mi jeb jeb pana ngara nanji burbur ka ngini ka nebupak ngara nanji eski nanji ice one go. Ngara trip ngat para tunu jika ini ka nyinyi ka nabat tur ka nanji refrigerate nanji wana ya transport. Nanji transport companies ka ngini ka make sure biya mani meka mi jeb jeb pana ngara kampari da ngara community nyinyi ka ini ka kira ka nanji ngara right temperature mata. Or your environmental health officer. Nyinyi ngata mele pata chi mangi pana ngana kami ngara jeb jeb nyinyi bodan patuk ka ngini ka complain ta mangara kadu transport company nyinyi. Mo nara kamani me ngara kadu environmental health worker ya. Da ngame de ka mi jeb jeb mi da pumpan pek de pumpan ara nungam katu dimyu. Da kada mangi de mi vegetable dupak ngara nanji freezer yu. Na mangini ini ka dupak ka ngara da burbur da mata. Ngara mi vegetable mi fruit wada pande ka ini ka mi mangini kura uran nyel ini mangini panbek nganaka. Mi manangka ngara pumat me mi fruit yu takuda tama mi pande wanko manangka burbur uda. Nyinyi ngata transporting damam don mi jeb jeb ngara community nyinyi ya. Ngini ka nyinyi ka make sure taman mi jeb jeb pana ka kingkau kang nanji ngara right temperature mata. I mi tarangka i mi mangi patat piru tu wekal wekal. Kado environmental health weka nyinyi ka nakul kanyier ngara mangi pata tamam yu. Ngara shop kamaya pata nabat tani. Che nabat nuka murin kanyi nganaka ngwinu pangeren ta ka ngara nanji biria kanyi ya. Nabat ci mangi tarangka. Ngida kitchen tarangka nabat tani. Imi bemetangu chinachi chinari nyi njere mi jeb jeb yu. Natap mi jeb jeb nanji mangi gloves de. Mi jeb jeb ka nabat jika nanji ngara right temperature mata. Kado health department ka nakul kumanan manbino. Le niya mana nanji mangi patan ngana kada rules patan. Mo marangala ulk pamangi me boro pumadap ning me food poisoning.